o c'è un player qua sotto raga dai due player raga oddio raga raga la finestra raga risichiamo? che si allora io prendo quello con lo zaino pronti 3 2 1 vai sti cazzi grande mazzo minchia poverini sti qua bello, l'avevo sentito i passi cazzo io no, questa pioggia qua è una bastardata vado a fare il mio lavoro vai, ti aprò la porta io ti copro da qua dai porca minisco nudo questa finisce dritta dritta sul gruppo eh si oh c'è un player c'è un player che coordinazione poi anche abbiamo spalato praticamente insieme che bello che sei nudo aspetta che ti rompe il cazzo aspetta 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 ula grande te eh adesso mi sto esercitando su rainbow six hai le mani esatto comincia a aver le mani occhio eh è questo tu s'ammi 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 aspetta aspetta s'ammi aspetta aspetta All of the shoot